Mačči alamma ẓrant wallen, xaṭer illa wayen numen yis mebla ma neẓra-t. Ixebber-aɣ-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam belli aẓekka, lqebr, izmer ad yili d tibḥirt, d tabḥirt si tebḥirin n lǧennet. Dayen, numen. Neẓra belli la su'al lmalakayn Munker wa Nakir, mi ara nenṭel yiwen, mazal nekfi as-nettarra akal, déjà usa-d ɣur-s lmalakan, ad t-steqsayen, anwi d Rebbi-ik, anwi d ddin-ik, anwi d nnbi-ik. Ayɣer i qqar Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi yenṭel yiwen, ad yefk ddeɛwa lxir. Tagi dalil ɛla mecruɛiyat dduɛa baɛda ddafn. Imma yakun dduɛa ferdi aw ǧamaɛi, akken illa i tjaddit-nneɣ, i t-id-nufa, d ayen teẓram akk, d ayen illan d ccreɛ, mi yemmut lmeyyet, ad inṭeq win illan din, d ccix lǧameɛ, neɣ d aɛerḍi, neɣ lbeɛḍ n yemɣaren, ad yefk ddeɛwa lxir. Nekkni ad d-nini amin. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi yenṭel yiwen, acu s-iqqar? I wigad iḥeḍren, استغفروا لأخيكم, sutret Rebbi ad s-isemmeḥ, وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Sutret Rebbi, ḍelbet Rebbi ad t-itebbet ɛinda ssu'al, bac ur ittecceḍ ara, ur iɣelleḍ ara, bac ad yenǧeḥ u ad yerbeḥ. Yenna-d: فإنه الآن يسأل. Mačči baɛd ssaɛa, neɣ ar tameddit, neɣ ar azekka, ad iwalef timeqbert, xaṭer iwɛer ad tt-iwalef bnadem, ah. Déjà di ddunit, tikwal ma ibeddel yiwen axxam, ad k-yini iferɣ yiḍes. Ah, nekk ma beddleɣ axxam, akka i qqaren, llan wigad, mi ibeddel axxam, jamais ad yeṭṭes. Iferɣ yiḍes. Tikwal ma d axxam-is, netta d ajdid, ah, ad k-yini wulfeɣ ara. Mazal wulfeɣ. Wigi d ixxamen, F3 neɣ F5 neɣ, xaṭer di ddunit ad nettraǧu F5, rebɛa texxamin, xemsa. Deg uẓekka, F1.